Katii sangkanan igira malo pzakit a rarb akn a malo ko pkhalapan a. Benda ini arta ta. Na matang wala ka pkhalapan ako ron. Igira ko na tatantangan ako ron, makanino ko anan. Da, a di mabong a manga baya, manga darodopa tano, barakang a lima iran. Asar a kakaptan iran a sakit a rarb na pkhada. Sa midang a manga baya, ka ngaya lima niyo na baraka. Na ngaya lima niyo a manga dato na baraho. Kakaptan iyan so bgas na mapiya na miyaosa. Mimbali a tapay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kailangan man igira ba bo pzakit a rarb ta, ado, ado, ado. Na miyakagiraw sii karo manga babay, ino kanan. Di nga mabot. Na matang asar a kakaptan o babay a maipon iyan. Na, talina siya. Do, miyado, matang wala. Ino tig akn a baraka so pman a lima niyo a manga bai. Ino di angkai a manga dato, tabiya rkano na sasaya pn akn angkai a dato a marangis a karoma niyan a babay a. Paman a prangitan a kaiditi sa sabapan o Allah kapakapipiya ginawa nga, kna ba so personal desire, kna ba so kabaya, kna ba giyoto. Kiyasokodan bo a kasisiyapa ko kapkn ka. Na kiyasokodan a kasisiyapa niyan ko aya maana niyan ditar ka. Na kiyasokodan a kasisiyapa niyan ko aya maana niyan na pagigaan ka. Na kiyasokodan a kasisiyapa niyan ko manga wata aka. Na kiyasokodan man a ino ka da makandarwa ka tabiya ka inisabap o Allah ki karoma ngka. Na oriyan iyan na papasongon ka mago si karoma nga a babay. A bebetowan ka di sa begaw. Idi begaw aya babay da montalian. Aya bo wata ino na 17. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sakaman na isa na mbotowan akn a senator na si Robin Padilla. Ana di akn ogaid a first vote akn na si Samira ka Mranaw. Basta kiya Mranaw na first vote akn. Oway, paman na ikidiya niyan manga pd a senator a manga Kantianos, ba si bapa. Di akn mbotowan si Samira ka pd a rogota Mranaw, Muslim. Na si Robin Padilla na Muslim pn. Na ana di akn o kalipatan, ina ko da pag-Islam. A tig iyan a ang babae hindi sinasaktan, minamahal. Allahu Akbar. O, na ba pinataplak. Madakl a mama o pnggomi niyan si karoma niyan a babay, inalowan iyan a tnga, ba kan sa kataplak. Ima bo matapang inga. Pakambeton akn a parasa ka. Allahu Akbar. Ino ari babay. Pakatngala ka man. Na tngala ka on pn. Kere warwar o babay. Asar a kna ba aya karoma ngka a babay na taekwondo. O niya pn aya karoma ngka a babay na black belt iyan, miyatay ka. O di ka niyan pakagti. Kere warwar angkai a babay, mono ka. Mono ka. Na ska nga lima nga miyakatowatowa. Allahu Akbar. O. Na, alhamdulillah, tomo akn na kapagatingay rakn iyan kan, pd o ba na diabetes akn. Na, pakapagtina ko niyo pn aki. Na, ye, dan nga loksan. Na, oriyan iyan, no, manga oripn o Allah. Da a kna aloyin. Ino makaorong kagiya, miyakalalapan iyan mineral, pati kna. Ini pn datar ta sa kalana. Pati, balasan o Allah, oriyan. Na, oriyan iyan. Na giyangkaya a kapagad na sangkai a reunion a katotongan aya. Alhamdulillah, ka malo ko kiyatnggawan. Aya maana niyan manga oripn o Allah, na giyangkaya a kanggiginawai, kakababayai ko sabap o rogo a katotongan aya. Na adn a hadith o Nabi, kataya angkai a goro akn a alim. Isa ini a manga ulama sa Ranaw, a pd a goro sii sa Jamiatul Waqf Al-Islami. Owa. Na adn a hadith a katharo o Nabi, a tig iyan a, "As-silatur rahim taqulu alal arsh, man wasalani wasalahullah, wa man qata'ani qata'ahullah." Aya kon a di tharoon o katotongan aya, giyangkoto a katotongan aya na matatago ko arsh o Allah, tig o Nabi. Na di niyan tharoon a tig iyan a sadn sa taw a di makinggiginawai, di makitotonganay ko tonganay niyan, na siyapn o Allah, na pakadaagn o Allah. Wa man qata'ani, na sa taw a potoln ako niyan, potoln iyan so kapakitotonganaya ko tonganay niyan, na potoln o Allahu Ta'ala so limo ron o Allah. Adn pn a hadith a miyaaloy o Nabi a tig iyan a, "Man ahabba an yubsita rizqahu wa yunsa'a fi atharihi falyasil rahimah." Sa taw a khababayaan iyan, tig o Nabi, a makablablangon so rizki o Allah, na makaprarad so bantogan iyan a mapiya, ligasi niyan a mapiya, na dazgan iyan so tonganay niyan. Na di aya, aya maana niyan na so kababaloy a di kapagisaisa o tonganay, pamilya, na kataya ngka alim, na kena a ba sunnah, ka wajib, na paralo den, aya maana niyan na kailangan na so totonganay na maisaisa, na di kakababaya, na di nggiginawai. Pagisaisa akn skano, ay somigor akn. Oway o di? Tonaa, pagisaisa kano o di? Oway. Pakatanogan iyo ko na. Kagiya oto na matalong na sakn na kiyalobiyan kano. Pakatanogan iyo ko na. Ano niyo tengay, kagiya nirbisa ko rkano bed. Kaoto a. Na di aya, aya maana niyan na wajib so katotonganaya. Kataya so katharo o Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Hay manga manosiya, tig o Allah, manga manosiya, na mataan a skami na inadn ami skano na poon sa mama ago bai. Wa ja'alnakum shu'uban. Na oriyan o kiyaadn ami rkano a poon kano sa mama ago bai, na biyaloy ami skano a pito ka loks a, pito ka bangsa, wa qaba'ila, nago pito ka loks an. Ino oto? Na lita'arafu, na an kano makakikilalai. An iyo makilala so manga bapa iyo, na an iyo makilala so manga bobo iyo, na an iyo makilala so manga tngd iyo, na an iyo makilala so manga tngd iyo minsan, na an iyo makilala so manga pagiwatan iyo. Giyanan i aya maana niyan a kiyaadn rkano o Allah. Allahu Akbar. Lita'arafu, an kano makakikilalai. Ka imanto na pnabiya ko rkano sa giyangkaya a aklan iyo, na adn a kton a tig iyan minsan na ibtad ka di kilalai. Na magariya dn a piro so manga loks iran. Aya pn o ba tngd makadowa. Sa soson mabo angkaya Mranaw ka o pn minirampay sa tngd makadowa na piyakawatan iyan so tonganay niyan. Miyagasta ka. Nganin a kaliyanan, malo mawatan. Ino oto, a tig da ka makadowa. Malo kon mawatan. Dowa-dowa ka step. Pagari, insan, tig da makadowa. Na ptharoon ka i mawatan i tig da makadowa, i tig da minsan so manga ama iyo, na so manga ama iyo, na so manga loks iran na magari-ari. Na ptharoon ka mawatan, na ptharoon ba miyakatlo, nganin a kanan. Ay di, kna ba, malo dn tonganay, ka tig makatlo. Allahu Akbar. Kataya nga manga, di manga Arab, kataya nga alim. Miyamakasong ami sa manga Arab, mangida manga Arab. Na giyangkaya manga, apa man a manga Arab, apiya tig iyan a maka-50, na aya dn a tawag iran a akhi, akhi, ukhti, pagari akn, odi na babay akn, kna ba iran pphakawatan a. Na ilay man a manga sarwang, giyangkaya manga sarwang na apiya tngd maka-50, na aya dn a tinawag iran a insan. Kaano-ano mo iyan? Kaano-ano mo siya? Insan ko iyan. Ito, insan ko ito. Kamag-anak nami ito. Na di nga Mranaw, na nganin a kain. Na tatanangan a pna. Aya pn a bontal ka na bontal na mandirigma. Malo ka niyan pkakilala, ka tig makalima. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La, na mo oto na pn si dato iyan. Na di mabo makakawatan so pamilya, na di oto aki i kapagadana ko reunion, ka an makakikilalai so pamilya. Wajib an makakikilalai. Na di, antonaa i balas a datar, ino sakn na isa a pkhababayaan akn a igira kiyambitaran ako na datar a reunion. Agiya pakapiyapiya ginawa ka na ka adona o. Katii man so mbawatan o Adam. Magariari na mitimotimo siran man a kapkikilalai siran. Ka sakn man igira kiyambitaran akn a kapapatay na malo ko pkhakoyawan. Matawala, agiya kapapatay. Na igira kiyambitaran akn a reunion na timing. Timing. Na igira kapapatay na malo ko. Katii, di kami di mangosiyatan a alim sa kapapatay. Sakn na, mintin ako ron. Adn a kiyaoras na sakn man i kapangosiyatan. Pangnin ta ko Allah di ba siya mapainal. Ba di labo ron angkaya masa imanto a mindakl a pphatay na aya pn i pphatay niyan na heart attack. Sii sa giyangkaya miyakalima gawii. Adn a manga dadasg ami ron. Tig iyan a makadowa, tig iyan a minsan, si Mike Manungiring. A taga Matngaw. Na ino ko miyakapat gawii na di kami di mag-istorya, na di ba nga pn i hiji sangka ko, mati na da ko pn, minsan na paniniyatan akn, ogaid di ko mlakay. Sangkoto na isa. Na tig iyan a ika ka isportan akn ska. Na di kami di mag-istorya. Na kagiya ko isa gawii, kagiya, na minitext akn o ba rka pngasasi pagari ngka ka miyatay. Allahu Akbar, heart attack. Mataan a babo imanto so makitararebeta na piyakala.